Zanurzamy się dzisiaj we Władysławowie. Miejscu, które chyba każdy kojarzy przynajmniej z nazwy. No właśnie, ale głównie z wakacjami, z plażą, a my, bazując na naszych źródłach, mamy tu monografie historyczne, przewodniki, nawet lokalne kroniki. I opracowania dotyczące architektury, co jest bardzo ciekawe. Tak, chcemy prześledzić tę niezwykłą transformację, jak mała kaszubska osada rybacka stała się najpierw, no wiesz, królewską twierdzą, a potem jednym z najpopularniejszych kurortów w Polsce. To jest fascynująca historia miejsca, które powstało na styku dwóch wód, otwartego morza i spokojnej zatoki. A już sama nazwa miasta. No to jest pamiątka. Pamiątka po wielkich militarnych ambicjach jednego z naszych królów. Okej, rozpakujmy to. Zanim jednak dojdziemy do króla, myślę, że warto sobie uświadomić, jak stare jest to miejsce. Starsze niż się wydaje. Zdecydowanie. Archeolodzy znaleźli tu ślady osadnictwa z epoki neolitu. Mówimy o czasach 4000 lat przed naszą erą. Niesamowite. To pokazuje, że ten strategiczny cypel u nasady Mierzei Helskiej od zawsze przyciągał ludzi. I co ciekawe, te najwcześniejsze pisemne wzmianki z XIII wieku od razu pokazują taką dwoistość tego miejsca. Cetniewo i Wielka Wieś. Dokładnie. Z jednej strony mamy Cetniewo, z drugiej Wielką Wieś, zapisaną po łacinie jako Velaves. To były ziemie rdzennie kaszubskie. Kluczowym momentem dla Wielkiej Wsi był przywilej lokacyjny z 1376 roku. Ten przywilej potwierdził potem prawie 300 lat później król Władysław IV Waza. I to jest, wiesz, fascynujące, bo gospodarka tej osady była niezwykle odporna. Opierała się na dwóch filarach – rybowództwie i rolnictwa. Czyli taki dualizm. Jak nie morze, to ziemia. Dokładnie. Kiedy morze było niespokojne, dawała plony ziemia. To sprawiło, że wieś stała się lokalnym centrum handlu rybami. Ale prawdziwy historyczny zwrot akcji nastąpił w XVII wieku. Właśnie za sprawą Władysława IV. Króla, który marzył o potężnej flocie i, no cóż, o dominacji na Bałtyku. Szwecja była wtedy realnym zagrożeniem, więc w 1635 roku król nakazuje budowę nowoczesnego, jak na tamte czasy, systemu fortyfikacji. I to nie była jedna mała twierdza. To był cały kompleks obronny mający strzec wejścia do Zatoki Puckiej. Która miała być bazą dla polskiej floty. Właśnie. Powstały dwa forty. Pierwszy, nazwany na cześć króla Władysławowym, stanął w rejonie dzisiejszych chałup. A drugi, czterobastionowy, Kazimierzowo, ulokowano pod Kuźnicą. A kto je projektował? Pewnie najlepsi fachowcy. Oczywiście inżynier Fryderyk Gatkant i architekt Jan Pleitner. Ale jest tu mało znany fakt. Tak? Podczas budowy portu, już w latach 30. XX wieku, natrafiono na okazałe szczątki murów tych fortyfikacji, ukryte pod zabudowaniami zwykłego gospodarstwa rybackiego. Czekaj, czyli budując w latach 30. ten nowoczesny port, o którym zaraz powiemy, Tak, robotnicy, wiesz, dosłownie dokopali się do historycznych korzeni nazwy tego miejsca. To niesamowite, jak historia zatoczyła koło. dokładnie tak. Wyobraź sobie ich zdziwienie. Niestety same forty nie miały szczęścia. Władysławo rozebrano, a Kazimierzowo zdobyli Szwedzi podczas potopu w 1655. Ale nazwa została. Nazwa przetrwała w ludzkiej pamięci, by wrócić na mapy 300 lat później. I ta królewska nazwa na długo zniknęła z oficjalnych dokumentów, przekryta przez burzliwą historię zaborów. Pojawiła się ponownie dopiero w XX wieku, w zupełnie nowym, patriotycznym kontekście. Kiedy Pomorze wróciło do Polski w XIX roku. A symbolem tego powrotu były oczywiście zaślubiny z morzem w Pucku 10 lutego 1920 roku z generałem Hallerem na czele. Ale słuchaj, jest tu moment, który często umyka. To nie był koniec tej historii. Dzień później, 11 lutego, generał Haller przyjeżdża do Wielkiej Wsi, wsiada na kuter rybacki Gwiazda Morza i wypływa na otwarty Bałtyk. Naprawdę? Tak, to był pierwszy w historii odrodzonej Polski rejs pod biało-czerwoną banderą na pełnym morzu. Czyli generał Haller miał jakby dwie ceremonie zaślubin. Jedną oficjalną, symboliczną w Pucku, a drugą taką bardziej, autentyczną, na wzburzonych falach Bałtyku. Można tak powiedzieć. To była taka nieoficjalna, ale za to pełnomorska pieczęć na tym akcie.
I to wydarzenie miało ogromne konsekwencje. Jakie? Wśród oficerów generała był podpułkownik Henryk Bagiński, człowiek, który absolutnie zakochał się w tym surowym krajobrazie. I to on jest kluczową postacią dla letniskowego charakteru Władysławowa. To on miał wizję stworzenia tu kurortu. Kupił od miejscowego gospodarza 20 hektarów ziemi. I założył osadę, którą na cześć swojego dowódcy nazwał Hallerowem. Tam generał też się tam osiedlił. W 22 roku postawił swoją słynną drewnianą willę, czyli dzisiejszą hallerówkę. I to zadziałało jak magnes. Hallerowo momentalnie stało się modnym miejscem spotkań elit II Rzeczypospolitej. Artyści, politycy, oficerowie. Właśnie. Powstało Towarzystwo Przyjaciół Hallerowa, które zadbało o infrastrukturę. Zbudowano stację kolejową i słynny bulwar nadmorski, czyli drogę do Jastrzębiej Góry, wybrukowaną kostką bazaltową sprowadzoną aż z Wołynia. Ale największą i najważniejszą inwestycją tamtych lat była budowa portu rybackiego. To już nie była, powiedzmy, fanaberia letników, tylko strategiczna decyzja państwa. Zdecydowanie. Skala tego przedsięwzięcia była ogromna. Realizowało je to samo konsorcjum francusko-polskie, które chwilę wcześniej zbudowało port w Gdyni. To pokazuje rangę tego projektu. Port uroczyście otwarto 3 maja 1938 roku i to wtedy oficjalnie przywrócono mu historyczną nazwę Władysławowo. W chwili wybuchu wojny był to drugi co do wielkości polski port. I bardzo szybko okazało się, jak strategicznie jest położony. Niestety tak. We wrześniu 1939 roku rozegrała się tu tak zwana Wielka Bitwa o Wielką Wieś. To jest absolutnie filmowa historia. Zaledwie 200 polskich żołnierzy, w tym plutony z Morskiego Dywizjonu Lotniczego, stanęło naprzeciwko regularnego niemieckiego pułku. A to nie była tylko bierna obrona. Polacy dwukrotnie poszli do kontrataku na bagnety. Wyobraź sobie ten impet i determinację. Musieli ich kompletnie zaskoczyć. Zmusili Niemców do panicznej ucieczki, zadając im ciężkie straty i co najważniejsze, opóźnili lądowe oblężenie Helu o ponad 2 kluczowe tygodnie. Niewiarygodne. Po wojnie te wszystkie oddzielne dotąd byty, Wielka Wieś, Hallerowo i nowa osada przy porcie, musiały zostać jakoś połączone w jeden organizm. Tak, w 1952 roku powstała gmina Władysławowo, a 11 lat później, w 1963, Władysławowo otrzymało prawa miejskie. I z tym okresem wiąże się budowa obiektu, który do dziś, no cóż, definiuje panoramę miasta. Mówimy oczywiście o domu rybaka. Budowany w latach 1953-57 to klasyczny, monumentalny przykład architektury socrealistycznej. Czyli tego stylu, który miał onieśmielać wielkością i pokazywać siłę władzy ludowej. Właśnie. Miał być potężny, imponujący i służyć ludowi pracującemu, w tym przypadku rybakom. Stąd ta ogromna bryła i charakterystyczna wieża. A jakie było jego pierwotne przeznaczenie? Miał to być luksusowy hotel dla ludzi morza. Z kinem, biblioteką, a nawet częścią leczniczą. Mieszkańcy z przekąsem nazywali go Popielówką od nazwiska ówczesnego ministra żeglugi. A dzisiaj? Dziś mieści się tam Urząd Miasta, ale wieża wciąż jest najwyższym punktem widokowym w okolicy. 2 tarasy na wysokości 45 i 63 metrów nad poziomem morza. Więc jak ta cała, niezwykle złożona historia wygląda dzisiaj? Czy można jej, dotknąć chodząc po mieście? Jak najbardziej. Ta wielowarstwowość jest widoczna na każdym kroku. Można zacząć od Hallerówki, która jest żywą pamiątką tych patriotycznych międzywojennych początków kurortu. A kawałek dalej ten monumentalny dom rybaka. Symbol zupełnie innej epoki, powojennej. Nawet sam port, serce miasta, opowiada swoją historię. Wystarczy spojrzeć na niezwykły mural na falochronie, złożony z 70 obrazów pokazujących dzieje Władysławowa. A co z tą najstarszą, kaszubską duszą tego miejsca? Gdzie jej szukać? Myślę, że najlepiej w Cetniewie. Zachowała się tam część tradycyjnej, urokliwej osady rybackiej. To jak podróż w czasie. A są jakieś lokalne opowieści, legendy? Oczywiście, warto wsłuchać się w tę historię o bursztynowej komnacie, którą Niemcy mieli tu ukryć, o tym jak Bóg, tworząc świat na samym końcu z resztek piękna usypał Kaszuby, czy o tragicznej miłości Syreny i rybaka. Te opowieści dodają miejscu głębi.
Mamy więc historię II RP, powojenny monumentalizm, kaszubskie korzenie, a co z tą nowoczesną, sportowo-rozrywkową twarzą Władysławowa? Tę najlepiej widać na Alei Gwiazd Sportu. To unikatowe miejsce, gdzie od 2000 roku upamiętnia się najwybitniejszych polskich sportowców mosiężnymi gwiazdami wmurowanymi w chodnik. I tam jest też pomnik himalaistów, prawda? Tak, pomnik Korona Himalajów, hołd dla naszych wspinaczy. A jeśli ktoś woli kontakt z przyrodą, ma do dyspozycji absolutnie unikalny rezerwat Słone Łąki. Słony Łąki. To obszar zalewany wodami z Zatoki Puckiej, gdzie rosną słonorośla, rośliny, które świetnie czują się na zasolonym podłożu. Drewniana kładka pozwala obserwować rzadkie gatunki ptaków bez naruszania ekosystemu. Piękne miejsce. Czyli Władysławowo to naprawdę nie tylko plaża. Latem odbywają się tu wielkie koncerty, imprezy sportowe jak Puchar Polski Strongman, ale też wydarzenia pielęgnujące lokalną tożsamość, jak słynne regaty Kaszubskie Łodzie pod żaglami. Właśnie. To wszystko składa się na obraz miasta, które jest czymś znacznie więcej niż tylko sezonowym kurortem. To miejsce o wielu, często zaskakujących warstwach historycznych i kulturowych. I to jest chyba najlepsze podsumowanie naszej podróży. Przeszliśmy drogę od średniowiecznej wielkiej wsi, przez królewskie ambicje, patriotyczny zryw II RP i monumentalne projekty socjalizmu, aż po tętniący życiem nowoczesny kurort. Tożsamość Władysławowa ukształtowała się na styku strategicznego położenia, wielkiej historii i tej nierozerwalnej codziennej więzi człowieka z morzem. A na koniec, jak zawsze, zostawiamy naszych słuchaczy z myślą do rozważenia. Tak, i tam myśl wraca nas do lat 30. i budowy portu. Ta inwestycja budziła wtedy ogromne kontrowersje. W prasie i w Sejmie toczyła się gorąca debata, Dlaczego? bo eksperci obawiali się, że potężne falochrony wcinające się na 400 metrów w morze zablokują naturalny ruch piasku wzdłuż wybrzeża. Brzmi jak poważne zagrożenie. Czy te obawy się sprawdziły? Niestety tak. Można to sobie wyobrazić tak, że wzdłuż brzegu Bałtyku płynie taka niewidzialna rzeka piasku. Port zadziałał jak wielka tama na tej rzece. Czyli zatrzymał piasek? Dokładnie. Zaczął go gromadzić po swojej zachodniej stronie, jednocześnie głodząc plażę po stronie wschodniej, w kierunku Helu. Istniało realne ryzyko, że morze odtnie Mierzeję Helską od lądu. I co z tym zrobiono? Przecież Mierzeja wciąż jest. Z czasem dzięki interwencji człowieka udało się ten proces ustabilizować. Stosuje się tak zwaną refulację, czyli w uproszczeniu mechaniczne przerzucanie piasku z miejsca, gdzie jest go za dużo, tam gdzie go brakuje. Okej. Ale to rodzi pytanie, które jest aktualne do dziś przy każdej wielkiej inwestycji nad morzem. Jak znaleźć równowagę między kluczowymi dla gospodarki projektami, a ochroną niezwykle kruchych ekosystemów, takich jak Mierzeja? I jaka jest długoterminowa cena, którą płacimy za naginanie przyrody do naszych potrzeb?